Pinasahat ma muse tu hula-hula nami, Raja i Sirait. Berkat Tuhan pada hari ini. Stop, stop, Inang. Di mana kita punya sukacita yang luar biasa. Kita tadi udah sama-sama di bait suci Allah. Parsubang dua nai. Diberkati berkat. Parsubang dua nai tu saja, amang inang. Parsubang. Dan waktu itu kami juga, apa yang menjadi sukacita kalian sekarang, itulah sukacita kami. Pariban. Apa yang menjadi doanya selama ini, itulah doa kami sebagai orang tua. Dan untuk itulah kami datang di sini membawa ikan mas, tanda sukacita kami dan untuk restu kami atas pernikahan kalian hari ini. Seberapapun yang bisa kami berikan, ya, hendaknya ini menjadi makanan, jadi kesehatan, dan kami juga, hendaklah jadi sukacita buat hela kami sama boru kami. Asa dohonon nami ma, asa tintin ma na tinopa, hodong baen las ni ruma. Otik so sadia na boi dipasahat hami, ba Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Ia, tajalang ma. Amang, ndang dengke. Hupasahat hami ma tu hamu hula-hula nami Raja i Sirait. Sana, Amang, semangat, Amang. Na laho pasahat. Pir ma pongki, bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondi ni helangku dohot borungku, luju-luju ma nang angka pangomoan. Baen hamu jo es teh nato di piring ikan. Pasahat hamu tu nasida. Asa mangarade ma anggi niba manjonatan di na laho mamilak tangiang annon. Dung simpul hula-hula ni parboru. Baen hamu jo ikan jo di piring. Ikan. Sabar, Amang, da. Ro do i. Parsubang dua nga ro, Amang. Mangarade ma hamu manjalo. Horas, horas, horas. Ia, hupasahat hami muse tu hamu raja ni amangboru nami. I do, borhat ma hamu raja nami. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Dison ro do hami sian tulangmu marga Sirait. Mamboan dengke simudurudur, dengke sitio, dengke sahat. Sai mangudurhon na uli na denggan ma on di hamu na dua, di parrumatanggaonmuna, lumobi mangudurhon anak dohot boru, pasupasuon ni Tuhanta. Dengke tio, tio ma panggabean parhorasan, dapotmu di parrumatanggaonmuna on tu joloan ni ari on. Idok dengke sahat, asa sahat ma tong hamu sahat tu na saur matua, tongtong ma di bagasan parlinggoman ni Tuhanta Debata. Tung songon on pe na boi tarpasahat ni tulang Sirait di partingkian on, dohonon ma songon didok ni na matua i, sasititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Songon on pe dengke na boi tarpasahat hami di pernikahanmu, bere, boru, Tuhanta Debata ma tong na manggohi pasupasuna. Sidok boti ma hami, jalang ma, jalang. Mengatasi. Di hamu parhobas nami, tapasojo satongkin asa tabaen tangiang. Ya. Mauliate ma di Tuhan. Di ho ibebere nami, di bagasan sadari on tutu, on ma momen, momen yang terindah. Boi ma masuk catatanmuna agenda di hari kebahagiaanmuna on. Dison ro do tulangmu dohot ompungmu. I ma tutu na mamboan dengke simudurudur, dengke tio, dengke na mokmok, dengke sahat. Tangiang nami do tu Amanta na martua Debata, anggiat tutu tu joloan ni ari on, tu ginjang ni ari on, angka na sinangkap ni rohamuna, angka na pinarsinta ni rohamuna, dipasahat Tuhan, dipatulus, dapot ma di tingkina, jumpa ma di ombasna, sahaphononna ma tu hamu luhutna angka pasupasu na sian Tuhan i. Molo tung pe songon on dope dengke tio, dengke na mokmok, dengke sahat na tung tarpatupa ni tulangmu, tangiang nami ma tu Amanta na martua Debata, pasupasuna i tongtong do sahaphononna tu hamu ibeberengku, asa sititi ma sigompa, hodong las ni ruma. Molo tung pe songon on dope dengke tio, dengke na mokmok, dengke sahat na tung tarpatupa ni tulangmu, Tuhan Debata ma na manggohi pasupasuna di hamu ibeberengku. Boti ma. Pasahat ma sipir tadi. Asa pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondi ni berengku dohot ibeberengku. Lujuluju ma nang angka pansamotan. Ya, tajalang ma.